Ka Behdieñkhlam kawa man kawi na ki lehniam wa kongsan tam yong ki khon ka Niamtre, ym du wa beh ko ya ka khlam wa i sih i roi wa har rukom tangwa wanrah ko leh ya tylli wa i yamaya hapyrdi iwi ya iwi. Kamwa da jooh sakhi khlieh u snem ki khon raij wa ki kmai raij kam ynne ka sngi Mulong, da lai thooh ki ya ki dieñkhlam wa ka khnong Blai. Ha uni u snem leh hadien wa pynmih ya ki dieñkhlam na khloo cha sarok, wei da pynchong ya ki chipor harud sarok khnang yow ye u pteiñ ya ki. Heini por kam wow chong ngiah ki chynrang da yasai ki jar i yusong wow bam ja lang chirup, khlem i sñiaw yaphær, khnang wow bam ja chirup heiwa da sakhi wa da tyrwa yei tye ya kiwi ki lok, yow mad kat khon wa yoh, hanlada chikham chitroh samen da hun i mynsiem. Dep neini da yayieñ tylli chirup khnang yow ye u kit u rah ya ka dieñkhlam wa ka khnong Blai, dei kyrkhu u Tre Kirot hadooh wa poi i thaw pynthiah pynchong ya ki. Hakhmat yong ka yaw ka syiem, ynne ka sngi Mulong, ka sngi wa ar yong ka soo sngi le yaw, ka sngi pyndep niam, wa yatoh wa ka chad niam Behdieñkhlam yong snem 2023. Da ri mynsiem wa kmen wa wi ya kani ka warta ka chula, cha waroh kiwa ap, kiwa pait, kiwa yoo, wa ka jingpyndep niam, katkam ka sarin kawa ar yong ka jingpyndep niam ha ka sngi Mulong. Wa da sdang i da ka kñia Aitnar, ko pynkyntang i ka Aitnar heitai ha Aitnar. Bud sa ka lirah ya ki dieñkhlam, kiwa dep tah cha khloo, yow pynpoi heini hakhmat ka yaw ka syiem. Wa dien du toh ka jinglicho yong ki kmai raij ya ka khnong Blai na khloo, katwa ka jinglicho yong ki kmai raij ya ki khon raij, kiwa rah ya ka khnong Blai, wow buh pynsah miet heitai ha Lum Soyong. Ka jingpyndep niam yong kani ka sngi man ko kawi na ka jingsñiawngooh ya ka Bei Ramaw kawa e ya ki dieñ, lane ki dieñkhlam, lane ki khnong Blai, kiwa man ki dieñ duhai, ki dieñ kyrpad, kiwa yoh i pynsah miet heini ha Iawmusiang, kam ka jingsñiawngooh ya ka burom yong ki. Kawa ka jingpyndep niam yong kani ka sngi toh wanrah ko ya ka jingyamaya, ka jingyatoh jingmut yong ki chnong ki thaw, kamjooh la waroh ki lok ki jor, kiwa wan ha kani ka chnong Jowai, wan sakhi ya kani ka chnong Jowai, e ki ka jingyakrehlang kawa ym em pynwit ya ka jinglai yong u surok, kani kawa ya sñiawsuk wa ki bru em ki mynsiem wa yakrehlang. Katæ toh kawa nyngkong ka jingyakrehlang hapyrdi ki nongpyndep niam wa ki paid ki phlang lane ki khon kiwa wan na mihsngi sepsngi, ki khon yong ka ri Jaintia, ki khon yong ka ri wa ka jaitbru. Iwa sñiawsuk chooh chooh wa ynne ka sngi toh waroh kiwa rah dieñkhlam ya song ja ki, khreh kani yung jar ja, manda poi ha lum yabam yong lang, kam ka dak wow ya e sñiawbha lang.